Y es que en el mundo espiritual se usa un lenguaje que se llama carros espiritual. Por eso la persona que ora de madrugadas, lo primero que se va a experimentar es que va a ver cómo salen insectos debajo de la cama, va a ver cómo salen alacranes, cómo salen ciempiés, salen ratones, salen cacatas, puedes experimentar que caen cosas en el zinc. Y es que el mundo espiritual, cuando se hace guerra, el mundo espiritual hace un efecto en los animales. Por eso en el mundo espiritual se usan los animales como carros para operar en el mundo espiritual. Por eso cuando Dios le mandó la maldición a Egipto, dice que las ranas comenzaron a entrar en el palacio del rey. Y cuando Satanás iba a tentar a Eva, usó la serpiente. Es decir, que los animales son usados como carros espirituales para hacer una operación. Por eso cuando se está haciendo guerra espiritual, los demonios hacen tres cosas. Cuando se hace guerra espiritual y un demonio es expulsado fuera de un territorio,